days, the autumn to discover. If I would have had the worthiness to be the perfect lover, would you stay under the willow tree when I asked if you would be? Would you be my Valentine? Still I lie within a memory, devoted as your lover. You could take my hands and cover your eyes and tell me there's no other. Would you be my Valentine? Baby, I don't know, but I got holding at my baby, I don't wanna know. 우리의 미래 모래처럼 몰라 where it goes. 난 아직 준비 안 했어, yeah. Yeah, I'm feeling anxious, baby, 안아줘. 바라카 소리 나, my baby, I don't wanna know. 우리의 미래 모래처럼 몰라 where it goes. 난 아직 준비 안 됐어, 나 알려줘. I'm feeling anxious lately, I don't know. 피곤하기도 하고, baby, think I gotta go. 난 이제 너만 생각하기 싫어, take it slow. 난 아직 준비 안 됐어, yeah, 나 알려줘. It's you. 내 머릿속에 너의 품. I'll travel to the moon. 네 옆에 있어준다고. Yeah, it's true. 나도 내가 미워한다고. Yeah, 내가 잘못했다고. Yeah, now I'm in the sand all alone, all alone. Ooh, yeah, I'm out of time, baby. I've been up thinking all night. 하지마 그런 생각 좀 crazy like I've been waking up 내 머릿속에 너뿐이야. Okay, damn right 내가 아니면 that lie you've been thinking of. Ce matin j'ai pas très faim, j'avoue que c'est assez rare quand même que je mange le matin. Donc pour aujourd'hui ce sera juste un thé et je vous retrouve ce midi. Il est 11h donc j'ai déjà commencé à regarder ce qu'on allait manger et je vais faire des penne au bœuf haché aux saveurs mexicaines, donc je vais vous montrer tout ça. En général le midi je cuisine pas toujours, mais là en ce moment Romain prend le temps de venir manger à la maison, donc je prends aussi le temps de cuisiner. C'est pas bien du tout, mais il m'arrive aussi quand je suis toute seule et que je suis trop concentrée dans ce que je fais de ne pas manger le midi, donc c'est vraiment pas bien, ne le faites pas. Et voilà, en plus comme j'ai rien mangé de spécial ce matin, j'ai un petit peu faim et aussi je tenais à le préciser, mais vous allez voir qu'on mange beaucoup de poulet. C'est l'une des seules viandes qu'on mange à part là ce midi la viande hachée. On n'est pas des grands fans de viande rouge du tout. Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin, all in. You got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for collision in the night. To really live you gotta die. Breathe in, breathe out. Hey, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors. Round. Bon, je vais goûter tout ça. C'est bon, c'est très très bon. Vous pouvez aussi rajouter des oignons dans presque toutes les recettes, c'est juste que moi j'aime pas ça. Mais dans ces cas-là, il faudrait les rajouter au moment de la viande. La tête c'est de plus en plus catastrophique, mais il est 6h moins 10. Ce soir on a un petit peu plus de temps vu qu'on est mardi et que demain les filles n'ont pas école. Donc je vais en profiter pour faire le repas qui me prend le plus de temps. Et c'est un couscous.
Je suis pas coiffée du tout, je suis désolée pour le manque de respect. Mais comme vous pouvez le voir, je vous l'ai dit 1 million de fois de toute façon, mais on aime bien les repas un petit peu copieux. Bon là j'avoue que c'est quand même abusé avec tout ce qu'on mange, mais ouais. Moi qui à un moment m'étais dit que le soir j'allais faire que des trucs légers, genre soupe, enfin des petits trucs comme ça, c'est un petit peu raté. Ce matin, comme d'habitude, c'était du thé, des cracottes et des bananes. C'est la seule chose que j'arrive à manger le matin en ce moment et c'est vraiment bien parce qu'habituellement je prends juste un thé, il n'y a rien d'autre qui passe. Mais en ce moment j'arrive à manger donc c'est super. Et ce midi je vais faire du poulet avec de la crème, des champignons, des grenailles et de la salade. Donc c'est parti, on va préparer tout ça. Recall it still in my beat up truck. I didn't look back, didn't give up. I got my first real kiss behind the coffee shop. Thought he was the one until we broke it off. I recall it still in his beat up truck. Yeah, I cried like then I told him off, or I would never come back to this town. But now I'm here once again, and things that I forgot just keep flooding by, the memories that I'm made of. Damn, my heart still beats for the place where I grew up. I worked that later shift at the local bar, said I'll make it big, said I quit this job. I recall it still, yeah, just like that. I walked out that door and never looked back, or I would never come back to this town. But
shouldn't be standing with a heart that's so heavy. I shouldn't be up with all the weight that I carry. Don't know if it's right, but I'm sticking with you. You're my only vice, I'm dependent on you. Love's for the wicked, I know this shit too well. I talk, you don't listen, still I'm under your spell. I think I'm addicted to feeling bad as hell. I can just let you go. You're the one I wait for, even